Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin wa hadana ila siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا محمدا صادق الوعد الأمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الحاضرون اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وأخلصوا له العبادة فقد أفلح من أخلص أعماله الله. قال الله تعالى: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada khutbah kali ini kita akan membahas tentang wangi akhlak Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada 5 sikap dan sifat beliau yang telah kita dengar bersama. Kelima akhlak itu adalah sifat rahmat, pemaaf, rendah hati, malu, dan akhlak saat di rumah bersama istri dan keluarga. Pada kesempatan ini kita lanjutkan sejumlah akhlak Nabi lainnya. Namun sekalipun kita telah tuntas membahas akhlak beliau lewat khutbah ini, tentunya masih jauh dari kata cukup. Sebab wangi akhlak beliau adalah aroma yang keharumannya mengisi seluruh dunia dan akhirat. Ada 5 akhlak Nabi lainnya yang patut kita tiru. Karenanya perlu kita bahas secara singkat pada khutbah kali ini. Pertama, akhlak bersama kaum lemah atau kaum du'afa. Sikap hormat, memberikan perhatian dan kasih sayang beliau terapkan kepada kaum du'afa, orang-orang miskin dan para budak. Beliau duduk, makan dan bergaul bersama mereka sudah menjadi hal yang lumrah. Beliau tidak pernah membedakan status sosial mereka. Suatu hari seorang nenek datang kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa jeruk sebagai hadiah. Tidak seperti biasanya, Nabi tidak membagi hadiah itu kepada sahabat-sahabatnya. Beliau lantas memakan seorang diri sampai habis. Si nenek pun sangat gembira melihat Nabi memakan jeruk hadiahnya dengan lahap sampai habis. Setelah nenek pergi, sahabat menanyakan soal kejanggalan yang terjadi. Maka beliau sallallahu alaihi wasallam pun berkata, jeruk pemberian nenek itu rasanya masam. Aku tidak ingin membuatnya sedih, maka aku makan beberapa buah sampai habis. Aku sengaja tidak memberikannya kepada kalian karena aku khawatir kalian akan mengejek hingga membuatnya malu atau merasa menyesal. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Yang kedua, akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada hewan. Akhlak rahmat tidak hanya berlaku untuk manusia, beliau juga menerapkannya kepada hewan. Karenanya beliau melarang keras berbuat zalim pada hewan dalam beragam bentuk, baik dengan mengadu, menyiksa, menyakiti, atau tidak memperlakukan dengan baik. Sewaktu Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam kebun kurma milik seorang sahabat, beliau didatangi seekor unta. Seekor unta itu seolah sedang curhat.
Unta itu datang seakan menyampaikan apa yang sedang menimpa dirinya berupa perlakuan yang tidak baik dari majikannya. Dengan penuh akhlak, beliau mengusap-usap tubuh unta hingga tampak tenang. Kemudian beliau katakan kepada pemilik unta, Nabi bertanya, "Afala tattaqillaha fi hadhihi al-bahimah allati malaka Allahu iyyaha fa innahu syaka ila annaka tuji'uhu wa tud'ibuh." Apakah kamu tidak takut kepada Allah? Apakah kamu berani mempertanggungjawabkan perihal unta yang telah diberikan oleh Allah kepadamu? Tahukah kamu bahwa ia telah menyampaikan keluhan kepadaku bahwa kamu sering membiarkannya tanpa makanan yang cukup dan menggunakan tenaganya di luar batas kemampuan. Jamaah sidang Jumat rahimakumullah. Yang ketiga, akhlak musyawarah. Beliau tidak merasa canggung untuk bermusyawarah, dan ini termasuk akhlak beliau yang sangat terpuji. Memiliki posisi dan kedudukan mulia serta prestisius sebagai Nabi dan Rasul utusan Allah tidak membuat beliau memandang rendah usulan, pendapat dan pandangan orang lain yang berbeda dengan Nabi SAW. Pada peristiwa perang Badar, beliau mendengar dan mempertimbangkan usulan Hubab bin Munzir soal strategi perang. Beliau juga mengajak sahabat yang lain untuk berdiskusi soal penempatan pasukan yang efektif. Setelah peserta rapat memberikan masukan dan pandangan, akhirnya beliau memakai usul Hubab dan tidak memakai pilihannya sendiri. Kemudian pada peristiwa Uhud, beliau juga membuat keputusan berdasarkan saran para sahabat yang mengusulkan agar pasukan menyongsong musuh. Beliau mengikuti pendapat mereka walaupun berbeda dengan pendapatnya sendiri. Begitu pula halnya pada perang Khandaq. Beliau menerima masukan seorang sahabat yaitu Salman Al-Farisi untuk membuat parit. Sampai-sampai Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah berkata, "Ma ra'aitu minan nasi ahadan aktsara masyuratin li ashabi min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Aku tidak pernah melihat seseorang yang paling banyak bermusyawarah dengan sahabatnya dibanding dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Yang keempat, akhlak Nabi kepada anak-anak. Kasih sayang beliau kepada anak-anak tidak terpisahkan di dalam kehidupan sehari-hari. Ada saja bentuk kasih sayang beliau yang beliau ungkapkan kepada anak, seperti ciuman, seperti memberi hadiah, menggendong, memberi nama yang baik, dan merasa sedih bila mendengar tangisan anak-anak. Pada suatu kesempatan, Nabi membariskan putra-putra pamannya Abbas. Beliau berkata, "Siapa yang lebih dulu sampai kepadaku akan kuberikan hadiah." Sontak anak-anak itu menubruk tubuh beliau. Beliau pun mencium dan memeluk mereka semua. Kemudian pada waktu Nabi SAW menjadi imam salat, para makmum merasa heran kepada Nabi yang bersujud lebih lama dari biasanya. Mereka menduga ada sesuatu yang terjadi pada diri beliau. Tapi apa yang terjadi? Ternyata setelah salat, Nabi mengatakan kepada makmum, "Tidak apa-apa, aku ditunggangi cucuku, maka aku tidak mau tergesa-gesa sampai ia puas." Jemaah sidang Jumat rahimakumullah. Yang kelima, akhlak ketika Nabi marah. Beliau bukan sosok yang tidak pernah marah, tapi kemarahan beliau terjadi bukan lantaran kepentingan pribadi yang terusik atau ada hak beliau yang terzalimi. Kalaupun ada tindakan atau ucapan orang lain yang menyinggung beliau,
beliau marah tanpa meluapkan kemarahannya. Berbeda jika pelanggaran terjadi atas hak Allah, ajaran, hukum dan syiar-syiar Islam, maka beliau menunjukkan kemarahannya dan reaksi keras dengan menyampaikan atau menegur. Jika terpaksa, beliau juga menjatuhkan hukuman yang setimpal. Dengan demikian, menjadi jelas bagi kita bahawa dalam hidup yang penuh godaan dan tantangan dibutuhkan panduan yang memandu agar kita tidak salah jalan. Pemandu kita yang terbaik tidak lain dan tidak bukan tentunya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan meneladani akhlak-akhlak beliau, hidup menjadi indah. Kita akan dibimbing sampai menuju surga Allah, selamat di dunia dan di akhirat. Oleh karena itu, mari kita menyemprotkan wangi akhlak Nabi di seluruh tindak tanduk dan tutur kata, agar tiap langkah meninggalkan jejak yang indah. Manakala kita setia menghiasi diri dengan akhlak Rasul, kita akan termasuk dari golongan yang dicintai oleh beliau. Tidak hanya dicintai, tapi juga menjadi orang yang tempat duduknya di akhirat dekat dengan beliau sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana sabda Rasulullah, "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yaumal qiyamati ahasinakum akhlaqa wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yaumal qiyamah athartharuna wal mutasyaddiquna wal mufayhiqun." Orang yang paling kucintai di antara kalian dan paling dekat denganku adalah orang yang baik akhlaknya. Orang yang paling kubenci di antara kalian dan paling jauh denganku adalah orang yang jelek akhlaknya, yaitu orang yang banyak bicara, orang yang menghina orang lain dengan perkataannya, serta orang yang sombong. Hadis riwayat Ahmad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim innahu ta'ala jawadun karimun raufun rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah wa kafa wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahlil wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد محن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة من بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. عباد الله،
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر